tatou aiga, aiga o le Atua. So o se isi lava e fai sana tala i le Atua faapena, ia e sauni e i ai le aso e te faapena ai. E i ai le aso e faaaoga ai oe e le Atua. A oo foi la ina faaaoga oe e le Atua, faaaoga oe e le Atua i le mea sa e valaau atu ai. Nei foi la vaitau ua oo i le taimi e faaaoga ai e le Atua, ia ua ta onosai atu ia faalogo atu ua ka le lava, ua ka fia mafuta i lota toalua ma lata fanau, ae ua ta alu lava ona o lea sa ta fai le Atua e faaaoga ta ita. A! Haleluia! Viia le Alii i mea na e talia e lau Alii ia. Ia ae oo loa foi i taimi o taitoatasi ai latou, ae sauni lava mo le taimi o le valaau a le Alii. Viia le Atua, sacrifice lava mea uma ona o le Atua. Ia, e eseese le faaaogaina o i tatou. O le faaaogaina o oe, o lou tatalo mo le galuega. E leai se isi mea e sili ona malosi ai ma manuia ai le galuega, nai lo le nofo tatalo o tagata e talitonu i le Atua. Mea lena e ala ai ona manuia le tele o galuega. Mea foi lea ou te faafetai atu ai ia te outou o nai ou tama ma tina ma uso ma tuafafine, faafetai i lo outou tatalo e manuia ai le galuega a le Atua. A outou faitau i lau post la i luga o le Facebook, faafetai atu ai i le aiga o le Alii aemaise o uo ma paaga so o se tasi lava. Fai ona o lenei tausaga ou te nofonofo ma ata vaavaai, se ese le lelei o le Alii. Malo galulue, malo le onosai, malo le faamalosi. O a foi ni taua sa feagai ma lenei tausaga, ia o lea na tatou pese nei i le pese e tau lava e le Atua tatou taua. A fuafua tagata na te tauina lana taua, ia e te faiaina ma e ma e le iu lelei. Ae a tau e le Atua, ia, ia olaola le upu lea a le Atua i o tatou loto. Mai le Atua Isaraelu, na le faalogologo a outou a lea la a tau e au taua. A, e tau e Ieova le taua, ae faalogologo Isaraelu. Ia, tatou uma lava e i ai o tatou taua. Ae tou te faalagolago uma i le Atua, o Ia na te tauina mo tatou. Amen. Ia, viia ai le Atua i mea uma lava. O lea ua oo mai le Aso Sa mulimuli nei o lenei masina. Praise the Lord. Viia le Alii. Oi le Aso Sa, ia, sorry. Pea ui o le Aso Sa mulimuli, o lou Aso Sa mulimuli lenei. O le, o le saoga lena o le tala. A o le Aso Sa mulimuli lenei o le a sau. A o le tatou Aso Sa mulimuli lenei, ia, ma le, a o sauni loa ma le usugafono. Ia viia le Atua i mea uma lava. Ae a o i lau Tusi Paia ona sue lea i le Efeso e fa. Momoli mai alofaaga o le auuso i Amerika Samoa, ia, i le tatou aiga i nei. Uso foi o lo o tuua ai le tatou mafutaga, aemaise o nai uso, ia o nisi lea ua malaga mai, ia la ua agai atu i Puleono aua ia aso fiafia ma nai polokalame a aiga, ia toe taliu ai foi lea i lea masina fou. Ae o lo o i ai lava nisi o le mafutaga o lo o faamuli mai, ia ma le uso o lo o tuu ai le galuega a le Atua. Ia faaauau pea lau tatalo mo Amerika Samoa, faaauau lau tatalo mo le afioaga lea o Vaipua, faaauau lau tatalo mo le atunuu lea o Pakistan. E isi tasi o lea ua affiliate mai ia tatou, ia sa fia malaga mai si uso i le fono peitai ua puupuu le taimi e faigata ona ua tele process o visa mai Pakistan i i Niu Sila, ia ua leai se taimi e fai ai. Ia o ia mea uma lava, ia o mea ua tapena e le Atua mo tatou. E lua la mafutaga la ua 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 i ai Pakistan, ia lea ua fai fesootaiga nei. Ia ae a i ai le tagata e tele lona loto, ia e i ai le aso e fai atu loa e te moe ae fai atu le Atua Pakistan, ia faamavae loa i lou toalua ma lau fanau ae alu. O, o lea e tatalo, ona o le isi pito o Pakistan, matautia sau fasio, e le sauaina foi le au Kerisiano, ae fasioti. E, o le sauaina o le sasa faatigaina, a o le mea lea e tupu, tagata valeina le au Kerisiano. Nigeria, o le isi itu o Pakistan, o le isi itu o Afelika, atunuu sasae tutotonu, o le matuā sauaina leaga o le au Kerisiano. Ia, e talo i le Alii. Amene. Efeso e fa. Fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 2 ma le 3. O le autu lea e fia faasoa i le Aso Sa atoa nei, o le e faaupu faapea, Ia lagona i lou loto e tasi tatou. Ia lagona i lou loto e tasi tatou. Lea la la tatou faitauina fuaiupu e muamua, lua ma le tolu. Ae fia amata le talanoa i le fuaiupu e 2. Ia, pe afai ua maua lau tusi, Efeso e 4 fuaiupu e 2 ma le 3, tatou faitau faatasi mai ai, ia. E tasi i le tasi ma le alofa, ia taumafaia e outou ona taofi e lolotogatasi i la le agaga i le nootaga o le filemu. Tatou toe faitau faatasi, ia. Ma le loto, ma le agamalu, ma le onosai, ia outou faapalepale le tasi i le tasi ma le alofa, ia taumafaia e outou ona taofi o le lotogatasi i la le agaga i le nootaga o le filemu. O le a ou faitauina le fai muamua e faapea, O lenei, o a'u o le ua nonotia ona o le Alii, ou te aioi atu ia te outou, ia outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou, ma le loto maulalo lava, ma le agamalu, ma le onosai, ia outou faapalepale le tasi i le tasi ma le alofa, ia taumafaia e outou ona taofi o le lotogatasi la le agaga i le nootaga o le filemu. E lua nai version faa-Peretania ou te fia faitauina e tau fesoasoani mai i le tatou mau. O le NIRV e faapea, The Holy Spirit makes you one in every way, so try your best to remain as one. Let peace keep you together. O le ERV e faapea lona faitauga, You are joined together with peace through the Holy Spirit, through the Spirit. Do all you can to continue as you are, letting peace hold you together. O le autū la e faasoa ai le tatou aiga i le taeao lenei, ia lagona i lou loto e tasi tatou. Feel in your heart that we are one. Ia ou lagona e sao ou te lagona ou lagona. Ia e lagona e sao e te lagona e tasi oe i le isi tagata. O le Ekalesia i Efeso ma le Ekalesia Korinito, o Ekalesia ia e lua na tutupu ai mea ia o feeseeseaiga. Aemaise le Ekalesia i Efeso, ona o le Ekalesia i Efeso, o le Ekalesia fafine. O le latou atua o le fafine, o e faia tonu o le Ekalesia o fafine. O foi malagilagi le pese fai mai e sili lava Tiana i Efeso, o Tiana o le igoa o le latou atua, a o le fafine. O le mafuaaga lena, na ala ai ona tusi e Paulo, e alu atu la Paulo i le isi aso i le Ekalesia, vaavaai atu Paulo, sole, e ese le lifestyle a le Ekalesia, e fai uma lava e fafine mea, ae nonofo ia kamaloloa. O le mea lena lea e tau akaaka mai le vaitaimi nei. Oh. Le uiga o le faamatalaga foi lea o le tau ataata mai o le mea lea, ona o tele Ekalesia a fai fono e tumu fafine ae leai kamalolo. Mea lea to lou pulou fafine, o le matua faamaopoopo lava o fafine. Ae i ai la le agaga le lelei lea i totonu o le Ekalesia, e i ai loa le fevaevaea'i o le Ekalesia, ona tusi loa lea e Paulo le tusi lea. Ina ua faaolaina le Ekalesia ma talia Ekalesia Iesu Keriso ma talitonu i Afioga a le Atua ma le toe auauna i le Atua lea, le Atua fafine lea, ona fai loa lea i ai o Paulo e faapea, Efeso, ia outou savavali e tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. O le sini muamua, o le a le valaau na valaau ai le Ekalesia Efeso? O le valaau lea na valaau ai le Ekalesia Efeso, o le valaauga lea ua valaau ai tatou. O le a le uiga o le faamatalaga? O le valaau lea, ina ua omai tagata mai le lalolagi ma, ma uiga leaga ma uiga faapaupau sa i ai, omai loa o i le Alii. Lea la ua talitonu i le Atua, ua talitonu ia Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, talitonu i le Agaga Paia. O le valaau lena lea ua i ai tatou, lea ua e i totonu o siosiomaga o le aiga o le Tupu o le aiga o le Atua. Say amen. Ae o le manaoga o le aposetolo o le Ekalesia, ina ia savavali loa. Sa o se isi faamatalaga fai mai Paulo, ia, na ua seki tatou Efeso. A o le mea la lea la soo, savavali loa e tusa ma le valaau lena. Aisea? Ona e toatele tagata la ua ia Iesu, la ua talia Iesu, ae ese lana savali, e tu i Iesu ae savali i i. E i le pese a le Ekalesia i aso ia, mulimuli i tulaga aao o Iesu. Amene. E le gata na mau i aao o Iesu, toe mulimuli ai. Praise the Lord. O le lagona la lea e talanoa mai le tala, a e faitau le, le mau lea, fai mai, Ia taumafaia e outou ona taofi o le lotogatasi i la le agaga i le noataga o le filemu. O le noataga, o se mea foi lele e te tago e nonoa. E le o le maea, ae o le mea la e te nonoaina, o le, o le faapoga foi lele faataitaiga lea ua e taui foi lele ia ona tago lea mai le maea taai, ia toso faapea koe fai koe toso. O le mea la lea e tau o le noataga, le mea lea e te faia o le nonoa ina ia maopoopo ai le fusi fafie po o le a le, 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 le taui lea e tago e saisai. O le noataga la na, a leai la le noataga lea, e salalau i lalo le, le ato fafie pe salalau i lalo o a mea ia fusi toga, a, mea uma faapena, e tatau ona i ai se mea e nonoa ai ina ia maopoopo. O le tala la a le Tusi Paia, o le lotogatasi e manaomia le nonoa i le filemu. Say amen Kerisiano. O le Ekalesia i Korinito, e le, sa aioi foi i ai le aposetolo ina ia gatasitasi o latou manatu. O le fili numera kasi lava lea o lea e matua'i osofai ai le tiapolo totonu o Ekalesia taitasi e oo mai i le taimi lenei. Haleluia. O le uiga o lea e aoaoina tatou o le fanau a le Atua, ina ia aua ne i ai se vaega o le Ekalesia Iesu e ono sao mai ai se luko e ono matalatala ai noataga. O le aioiga a le aposetolo, nonoa i le filemu loto o le Ekalesia. Ke iloa o le taimi nei e le o toe fefe sa tagi alu i le lotu. O le tele foi o Ekalesia i le taimi nei, ua malosi taua'i misa o aulotu. Fekaua'i, fai fono, vava fusuaga isi toeaiina. Fai fono tiga, vava fusuaga isi tiga, a, a le fufusu o, o tagileo. O tagileo e o luga leo i le faiga o manatu. A, e le, e le o, e le o tasi. A o le lui lea ua aumai e le aposetolo, ina ia mafai ona tatou matamata atu i ai, ina ia tafe mai pea le faamanuiaga i totonu o lana Ekalesia i le taimi lenei. Te iloa o le, o le Ekalesia sili lea ona tafe faamanuiaga a le Atua, o le Ekalesia e gatasitasi o latou loto. Say amen Ekalesia Iesu. Haleluia. E i ai le aso tatou te le mafuta ai ona o lea sauni malaga. A lea la ua faapea le tiapolo, ou te maua nei la i le Ekalesia leaga lea la alu faifeau. E alu ese le faifeau, a i ai lava le Atua i inei. Na i totonu o oe, faatalofa i le Atua ma fai ai, na ia oe le Atua. Amen. Koe faatalofa i le sili ma fai ai, e leai se luko. O ke, o ke uua le ua o le luko pe a oso mai i le suafa o Iesu. O mafaufau ai le tala i le Ekalesia Korinito, a, ona o Korinito e, ua fai kengi foi le Ekalesia, le ke o afe vaevaea'i. A, sau Paulo lauga faatu le Ekalesia, mai le Ekalesia, kama la lea kakou, he, kakou Paulo. A ia alu loa lea o Paulo, ae send i ai ia Apolo. Lafo lea o Apolo, manatua la o Apolo e le gata ina lelei, o le matuai lelei o le tutootoo o le tagata lea o Apolo, lelei lona gutu. Poto tele o upu. Lauga foi lea o Apolo i le Ekalesia, ae ua fai mai, a leai la, o makou la tama lea, oi oi, Paulo mai, a, o makou la Apolo. Ia, ua faapena loa, a. Alu atu loa Kefa i le isi aso, alu atu alu i ai. Manatua na faatu e Paulo le Ekalesia, alu atu i ai Apolo e faasusu, alu atu i ai Kefa, alu atu foi Kefa, a, o le tamaitiiti o le matuai lelei, o le tagata o le upu. Fai mai foi lea o tagata o le Ekalesia, a leai la, makou la o Kefa. Lea la ua o ese tagata nei, ae faalogo mai Paulo i le mea lea ua tupu i le Ekalesia, ua fevaevaea'i. Ua Paulo isi, Apolo isi, ae Kefa isi. Ae kifa loa ma isi. O le uiga o le faamatalaga, ua fevaevaea'i, ona fai mai, fai mai loa lea o isi tagata o le Ekalesia, matou o Paulo. Ae mai isi, ia o matou o Apolo, seiloga e toe sau Apolo faatoa matou toe o atu i le tatou lotu. Ia, fai mai isi, ia o matou la seiloga e toe oo mai Kefa. Ia, mai isi o matou Paulo, faalogo loa i Paulo, nofo loa Paulo ma le tusi le tusi. Mai, ua ou faalogo i le tala o lea ia outou misa. Ah, pei manaia lou taumafai tau atu. O lou taumafai foi lele paraphrase faamatala pei se tala faafagogo. Ae le o se tala faafagogo o le mea moni lea e totonu o le Tusi Paia. Amen. Ia, fai mai lea o le, mai Paulo, lea la i le mataupu muamua, mai le fuaiupu e 2. Na ou fafaga ia te outou suasusu, ae le o meaano, auā na ou le, auā na outou le lavā i onopō ia, i le tou tele lavā foi ua oo mai i onopō nei. Taimi la lea faatoa alu Paulo i ai ma aoao le upu a le Atua, ia ua liliu tagata faatu loa ma le Ekalesia. Ia, fai mai le fuaiupu 3, auā ua faaletino pea outou. Tasi lea mea o lea na tupu ai fevaevaeaiga i totonu i i, ona le gata o la e fesusui le aulotu o la e pepepe, Ae toe, toe tau e misa. Sau loa lea lea i le fuaiupu e, e fa, fai mai, Auā ina o fai mai le tasi, o a'u olo sa Paulo, ma le isi, o a'u olo sa Apolo, ua le faaletino ea outou? O ai foi Paulo? O ai ea Apolo? E le o auauna lava ea na outou faatuatua ai, pei ona foa'i e le, e le Alii taitasi ia te ia te i maua? Auā na ou totoina, faasusuina e Apolo, ae peitai, o le Atua na te faatupuina. Amen. O le faafitauli i tupu i le Ekalesia, ua fai kengi foi lele e pei o le, o le, o le kemogi lea o lea e tau taataa i le tele o lotu. Ona e pei e faailoga tagata tagata i leo. Ae manatua, a sau le isi tagata ae aumai e le Atua le faaaliga a le Atua mo le galuega, o ia lena ua aumai ai le savali mo le Ekalesia a le Atua. Amen. Lea la e faalogologo, ona tupu ai lea o le fevaevaea'i tonu. Fai mai lea o Paulo, o felefele ea Keriso? O le tagata totō ma le tagata faasusu e tutusa. A o le Atua na te faatupu. Amene. O le, o i la i Efeso, e, e matautia foi lava nai, nai menti a Efeso ia na tupu i le taimi o Efeso. Fai mai, lea ua faaolaina le Ekalesia ua iā Keriso tagata, ia, o e sa vavamamao i le mataupu muamua, faapena ona faalatalataina mai ai i le toto o Iesu, lea ua tuufaatasia, lea ua le o toe tagata ese, ua nuu faatasi ma le Au Paia, lea ua, ua, ua Ua laina faatasi tagata o le Ekalesia ma le nuu o le Atua. A o i la lea aumai le fautuaga i le tusi lea a Efeso, ona o lea e vaavaai mai le aposetolo, pei e foliga mai e ese le mea la e tau i le Ekalesia, ese le savavali a le Ekalesia. O le lui lea mo le Ekalesia a Iesu i le taimi lenei. E fai si pau maulalo o le ola faakerisiano o le toatele o tagata ua iā Iesu. Amene. O le, o le uiga o le faamatalaga, toatele tagata ua talia Iesu, a o le savali la e savali ai, o na e maualalo le savali e le o tusa ma Iesu, e le o tusa ma le valaau ua valaauina ai e tatou e le Atua. O le lui la lea ua avatu mo le tatou galuega i le Ekalesia a Iesu lenei, aua e le o se Ekalesia maua o le Ekalesia a Iesu, a, ia tatou savavali faapena. O le a le uiga o le tala? Savavali e tusa ma le valaau ua valaauina ai lau susuga. Afai o au le faifeau, savali le faifeau e tusa ma ala o le Atua i le ofisa o le faifeau. A faapea ua faaolaina tatou, savali le tagata faaolaina e tusa ma le valaau. Lea ua valaau Iesu, sau tonu lona aiga. Fai mai ia lea o le tala a Paulo, o se ua ia Keriso tagata fou, lea ua sui siosiomaga o tatou i ai, e manaomia la le savali e tusa ma le mea lea ua tatou i ai nei. O le lui tele lena. Lea foi ua faalogologo i le tala a le foai i lenei taeao, e manuia le tagata e saili. O le toatele o tagata e le, e le saili. E le saili tagata. O mea foi na e ala ai ona ola maualalo le tele o kerisiano. E maualalo le standard o le ola faaleagaga. Aisea? Ona e le saili. E gata lava i le falesa. Sau le isi i le lotu i le Aso Sa, ia, gata ai i ina. Faatoa toe taumafai foi lava e toe sau i le falesa i le isi Aso Sa. Ae te iloa, o le tagata saili, e lotu i le falesa, e fafaga i lona agaga, a o lana galuega e fai tulaga e saili, faitau le Tusi Paia. Se toeaga le ta Tusi Paia, ia faitau le Tusi Paia. Se tuu ia na mea sau fai se ta tatalo. O le mea lena e tau o le tagata saili. A o le toatele o tagata e vaivai le ola saili. O le isi tagata e le anapogi, o le isi tagata e le faitau tusi, o le isi tagata e le fiafia saili, e le mafaufau i le Alii. Aleluia! A la e mafaufau faapea, fia ai se papakiu sole. Ke o tagata e mafaufau faapena, ana i ai le se tatou fuamoa, fai se tatou egg foo young. O le a mea tau o le ola saili? Fai mai, e leai se mea lelei e mativa ai le tagata saili. So se tagata saili ia, e te ai mea lelei. O a mea lelei? Ia, e te fou faapea tatou o pisupo, o puaa, o povi. Leai, o faamanuiaga a le Atua i o tatou loto. E tupu mai le faafitauli a o le a te aka i ai. Mea na tau o mea lelei. A iā Iesu lou vaa ou te ata i le afa. Ha! Fai loa kua oi fia ni afa ua e ata i lenei tausaga. Ko fesili atu kua oi e fia ni afa o kau pau ai lou fale lenei. O le alu i le Atua e afatia. E, o le uiga o le tala e afatia e fetaui tatou ma afa. Ae o le tala a Iesu e faapea, o le fale fau luga o le papa, o le tagata e faalogo e fai, e faalogo e fai, faalogo e fai, e fiu la afa e tui le fale lena, e fiu tafega e tui le fale lena, ae vaai atu lava la e smile mai lava i aso uma, smile mai lava i aso sa, aso lua, aso tofi, aso uma o le vaiaso, e faalogo atu lava la e pei e tau nofo atu foi le la tau moe ae fala atu le agaga fai mai tu i luga e alu tatalo. E manaomia la le lui lea mo tatou le aiga o le Atua. O le a le lui lea fai mai i? Savali e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou. O le mea muamua ia tusa lau, ia tusa lau valaau ma le savali. Mea muamua o le loto maulalo. Fai mai fuaiupu e lua, ma le loto maulalo lava. Te iloa le tagata o le Atua e savali tusa ma le valaau, e savali ma le loto maulalo. O le loto maulalo e te iloa ai le isi tagata. O le loto maulalo ou te iloa ai le isi tagata. Mai le tala a Paulo i le isi Ekalesia i lana tusi na fai ai, Aua ne i e vaavaai oe i au mea, ae taitasi ma vaavaai i mea a isi. O le uiga o lena faamatalaga, aua e te vaavaai oe ia te oe mo lou penefiti, a ia e vaai kea isi tagata ma e iloa e taua isi tagata nai lo oe. O isi tagata na o le taua o ia ae vaai i le isi tagata pei e faaletaua tele. Faatalofa i le isi tagata ma e fai, ou te faataua oe i le olaga lenei. Toe fai i le isi, e ese lou taua ia au. Afai o le ulugalii, fai nei pe afai le lua togai, honey, o le matuai e taua ia. Tatou ia single, aua le alu fua fai fua i se. Taua le loto maulalo, Ekalesia, e taua le savali ma le loto maulalo. A tatou o nei e susua le lauga a Iesu i luga o le mauga, o i e ese le faamamafa a Iesu. Tasi foi lea mea e ala ai ona le maua le loto tasi i totonu o Ekalesia, ona e le maualalalo loto o tagata. E fai foi o le loto o le isi, ia ae pea ae foi le isi i luga mai, ae e tupu uma lava tatou. Ioe, e le faavasivasi na ou sau foi i le aiga lenei e, e taumafai lava lea tau o i luga faapea, ae manaomia ia, o ia isi i luga, ae o tatou i lalo. Mea tau o le loto maulalo e faaeaina. Te iloa le tala a le poto o Solomona, fai mai, o le oloa sili lea ona tele. E muamua le loto maualalo, ae mulimuli mai ai le faamanuiaga tele lava. Ae muamua le faamaualuga, ae folo mai i tua le pau. O le tala lena a le Tusi Paia e le o sau tala. So o se tagata faamaualuga lava la, ia oka iloa la e ta te mulimuli a o la e mapumapu mai i tua le malaia. Leaga o le tala lena a le Tusi Paia a tatou vaavaai nei i aso o taimi nei ua tau le maua ni lulu a, pei o aso ia sa tetele lafumoa a aiga e pei e lele le lulu ae valoia i ao. Taimi nei ua ta le toe vaai ni lulu. Na o lulu feoai i le aualatele ma le iloa atu ai mea taua a isi aiga. Ae a tatou vaavaai i le lulu e lele lava se lulu a o la e mapu solo atu ai i ao o la e valoia i ao. Te iloa le tagata faamaualuga, e faamaualuga loa le tagata ia ota mautinoa o le malaia la ia o tua atu. Leaga o le tala lena a le Tusi Paia, a o le loto maualalo lea e augani mai ai le aposetolo, fai mai, ia savali e tusa ma le valaau ma le loto maulalo. Ke iloa, ese le matagofie o le tatou galuega ae lau maualalalo uma loto o tagata. Amen. Maulalalo uma loto o tagata. Ma le loto maulalo lava. Ia o ta iloa honor le isi tagata, ia o ta iloa vaavaai e taua le isi tagata. Ia o ta vaavaai i le isi tagata e sili atu foi se mea e aoga i ai na ia. A o le faamaualuga ta te vaai ia taita ia taita faataua taita e leai lava se isi faifeau e tusa ma le faifeau lea. Na o au lava le faifeau ma le lalolagi atoa uma. Mea la na e tau o le faamaualuga. A o le faamaualalo, ia, viia le Alii, ese le manaia o le tātā a se tama. A, tiga na ota faalogo atu e polo, e polo lata tā la ua faapea, viia le Atua, manaia tele le tā le uso. O le mea lena ta te iloa ai la ta te faaaloalo i le isi tagata, mea lena e tau loto maualalo. A o le faamaualuga e fai atu ai, ah, ne i taitai ia, toe fa ni tausaga lelei. Ia o le mea lena e tau o le faamaualuga. Faamaualuga e iloa ai e le isi tagata, faamaualuga e vaai maulalo, fea e aoga ai? O ia faatusatusa mai lou preschool ma le faatusatusa mai le fea, fea, o le a le vasega e gata ai? Ia faitagei ai ke pisa o le, e le, o le mea lena e tau faamaualuga. A le, fai mai le, le augani a le aposetolo, savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou. Tatou uma ia i luga o upega tafailagi ma le tatou Ekalesia, Ekalesia Iesu. Amene. Afai ua tatou faaolaina, o le valaau lena a le Atua mo oe. O le tofiga lena a le Atua mo oe. La i le amataga o Tusi a Efeso fai mai, na valaau tatou e le Atua anamua a o le i faia le lalolagi. Na ou taataa foi au ia ma ou fealualuai i le lalolagi, o leva ona valaau au e le Atua. A le valaauga lea o au e le Atua. E i le isi faifeau na ma feiloai anapo i le malae vaalele fai mai, o leva foi ana tapeko ta ita ma le iloa o ta te faifeau. O leva foi na tatou fefeoai i le lalolagi ae, ae tou te le o iloa e te faaolaina ma e fiafia i le Alii. So o le valaau la lena lea ua valaau ai tatou. A o le augani la a le aposetolo, savali ia tusa ma lena valaau. Le a ituaiga savali? O le mea muamua lea e tau mai i. Fai mai le tala a le aposetolo, Ia outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou, muamua, ma le loto maulalo. E le o le savali foi lele faapea e vaai atu tagata e te savali la e pugu. Le a mea ua savali ai faapea la? Leaga o le faatinoga la o le mea tau o le savali ma le loto maulalo. E savali pugou atu ai i la e faatulou atu i laau o le vao ma alu atu ai i o. O le savali ma le loto maulalo, o lota loto ta te iloa alu i lalo. Le uiga na o le upu. Amen. O le uiga na o le upu, loto maulalo. Amen. Lea e tuufaatasia. Ma o le pau lea o le auala e mafai ai ona maua le mea tau o le unity, o le loto maulalo. Unity, o le unity e sau mai le upu Eleni e tau o le henotes. Henotes lona uiga o le faa-Peretania o le harmony. Harmony o le loto ua mafai ona tuufaatasia. Lea ua faamaualalo ai le loto o le isi, ia, sau ia ka osi feagaiga lenei aso. A, lea e sau ai le upu lea e faaaoga e isi tagata o le harmony agreement. Ua ka malilie faatasi ma le loto maulalo o le a ka faia le mea lea. Amene. Lea la e, e ala la ona le maua se unity po o se loto gatasitasi i totonu o le Ekalesia, ona e leai se loto maulalo o i ai. Ae afai nei o le tatou, oka le anoano o tatou, ae loto maulalo uma, ke iloa e toe faaopoopo foi isi tagata ma toe faaopoopo. E ta te le fia alu ta te lotu i se lotu e, e tau ai i misa le tagata. E te fia alu i se faleaiga e te alu atu e pakeko solo mai ipu i autafa pe la e alu alu talanoa te e le pao o le ipu pe tau faateitei moa foi lele. Ia, e te fia agai i se maota o se isi e te fia tausami po o le a le vaai atu le gagamu mai o meaai ae faalogo atu la e le o tele. Le faifai atu mai o lea ua taunuu tagata. O le tone lena, e iu ina e faapea atu ai, ua malie lava le faaaloalo, o le a tuutuu loa le faigamalaga. A. Ia ona ta alu mole ai lava laia lea, ae ua ala ona ta alu ese, ua, o ai a fia nofo i le laulau faalogo atu i le leoleoa mai tua. E na o le leo la e faalogo atu ai e leai se tino o vaai atu i ai. Sa siga valaau mai loa, le fai atu se isi ke afe mai. Iloa uma e tatou le mea lena. Oka se manaia o lo ka afe atu ae mai, Hello, it's good to see you. Ah, pe Samoa aganu pe i ai. Ae a palagi faa-Samoa loa i ai. Ese le manaia, pe laulau mai ua, ua sau le kala ua susua talanoaga, oka se matagofie o tala e fai, ae aumai na le ipu ki, matuai malie lou loto. Le iloa po o i ua lea alaala mai tatou tama matua ma tina, le po o i le maua le upu foi lea e muliga ni oli ni a. E muliga ni oli ni foli. O le a mea tau o le oli, o le a mea tau o le foli. Lona uiga o foliga vaaia o le tagata. Faapena uma le olaga kerisiano la e fia vaai le lalolagi. Faapea se ese lau, ese le tosina o lou loto i foliga ia. E talanoa e oo i ai le lagona, a o le ituaiga savali lena o lea e manaomia e tatou. Tele kerisiano ua faaolaina, ae a talanoa i le supamakeke mai, ou te matoa le gutu pe a ou feiloai, ou te matoa le gutu pe a. E le, e le, e le o se loto maulalo lena mea. O le loto maulalo, o le tusa o loto savali ma le loto e tusa ma le upu a le Atua. O na uiga ua toso atu o le upu a le Atua lotoloto, ia laina lotoloto ma lana upu. Ae afai e ese lota loto ese le upu, lona uiga, ua ta manao ta te tosoa mai le upu ia faatusatusa i se mea lea ua i ai. Loto maulalo, fai faatasi tatou loto maulalo, ia, loto maulalo. Mai o a'u na, ia, o a'u, o a'u a lea. Ah, loto maulalo. Amen. Le a mea lona lua? Ma le agamalu. Oh. Amen. Ma le agamalu. Ma le isi mea o le onosai, auoi. O le isi mea o le faapalepale, auoka. Le magagaia o recipe ia e aumai e se save'u faatasi ae fusia ai loto o tagata uma. O i la e fanau mai ai le filemu. A o le Agaga Paia na te faia le galuega lea, lea la e fai mai le NIV, The Holy Spirit makes you one. O le galuega a le Agaga Paia, e tuufaatasia tatou ave ma tino e tasi. O mai laia lea o le, o le, o, o faamatalaga ia, loto maualalo, onosai, faapalepale, ma le alofa. Ua tuufaatasi, ona mai loa lea o le filemu o le Atua. Mai le tala a Paulo i Ekalesia Kolose, Ia pule foi le filemu mai le Atua i o outou loto. Mai loa le filemu lea, sai mai lava se i gogoa atu. O le a lau mea lea e fai alii filemu? O lea e tau gogoa faatasi tou loto. Tau gogoa faatasi tou loto. O le galuega lea a le Agaga Paia. Ma e leai se fevaevaea'i maua i totonu o se lotu pe afai o, o, o le quality lea o lea e i ai tagata. Loto maualalo, onosai. Faatalofa le isi tagata onosai i le isi tagata faatoa ao lana onosai, oi i le isi tagata onosai. Ke iloa le mea lea o le onosai, o le matua mauagata. Ae a oo na e maua ai, o le matua suamalie lava pei o le honey, more than the honey, a. O le matua manaia, e manaomia ni tagata onosai. Manaomia ni tagata onosai i le lotu. Ua a onosai, o le onosai, na te faamatala le alofa. Leaga a fesili tagata, o le a mea e tau o le alofa, lea foi e tau mai i le alofa. O le alofa e onosai. O le a mea e iloa ai le tagata alofa? O le onosai. A o fai atu nei ia oe, ia mo lo outou silafia o le faifeau e alofa. Fesili mai loa ma le aulotu, o le a se mea e matou te iloa ai e sao e, ono, e, e alofa lau susuga? Ia ou te onosai. Ia onosai alii sa fai atu le tele o tatou mea e te le onosai. O le faailoga lea e iloa ai le tagata alofa, o le onosai. So o se isi lava la e fai atu e alofa, onosai. Ae fai foi i lau manamea, se lou alofa, honey, I love you faalausoo. Ae a e le onosai, o le pepelo le mea lena. Ngai fai mai nei ke onosai, ngai fai mai nei ke onosai. Ai fai mai nei ke alofa. A la e, e tagi ma tau talitali le, le mamafa. E le maua i i, ae o le lui lea avatu mo tatou. Aua e so o se tagata e fai mai e alofa, e i ai le fua aliali o le alofa. O le a? O le onosai, patient. Onosai. E le o le patient foi lele o le mai, a o le patient o le onosai. Ma le loto maualalo lava, oh, kei o lau savali lea, lea la i ai 2025, seia oo 2026, seia oo e gafia mai Iesu, savali ma le loto maulalo. Lua, o le onosai, eh, maimau pea pea na o le, na o le agamalu, oi na o le, na o le loto maulalo. O ke mafaia loto maulalo, a kau kau le mafaia le onosai. Faalavelave leaga o lea e tuufaatasi uma mea. E le tasi le mea lea e manaomia ai, e manaomia e le aulotu savali ma le loto maulalo ma le agamalu. E. O le agamalu e mafai ona ou faaupuina faapea, e le isi uiga e masani ai tagata matutua Samoa, o le uiga o uiga tauagafau. A talanoa, e iloa le tamalii i lana talanoa. E i ai le isi, e le isi uso ou te matua mamao ai, ia tulou lava le, le aiga ua ou taua, a, e i tai i Apia. Ia, o lau le taua, ae sa ma talanoa ma le tagata. O le tagata ou te iloa sa aoga i Saint Joe i aso ia. Ou te iloa lelei lava, e masani foi ia te au. Ou te iloa la le tagata, ae ou te matua mamao ai. Ae ina ua ma feiloai i le isi aso ae a ou talanoa atu, se pei ua e kala, pei ua e faalogo i le kalagoa a Malietoa, o lona leo. Ae o le tagata e sau mai i le aiga foi a maualuga o Samoa. Ou faapea, e le tau, e le, foi lele i le uiga o le faamatalaga e tasi lava lata faalogotala, o ka iloa le ituaiga aiga e sau ai, o lana talanoa. E iloa tautala. Faapena uma le mea le manaomia, o uiga ia e tatau ona vaaia, mai ese le tauagafau. Tauagafau ia o le tinā, tauagafau ia o le tamaitai, o le uiga tamalii. Pe vaai atu lava o le tamaitai pe o le tinā ae mafai ona ave uiga ia. Ave, e mafai ona ave faaupuga ia. Faasao mai au tama matua pe a, a uiga e mai ese le tamalii o uiga o le tamaitai. La e ave ai ona, ona foi e ala ona tau faapena Samoa ona o tamalii e faapena latou uiga. E, e aga malu, e aga malu, e tauagafau. A o lea la e maua i aga o le fanau a le Atua, o le Ekalesia, ma e le iloa, afai e agamalu uma tagata o le a le fevaevaea'i, o le a le loto felefele o le a maua. Lea la ua tau maua le lotogatasi lea i le Ekalesia i Efeso. Fai mai loa o Paulo, Tumau ai i ina. Lea e i ai le faa-Peretania e faapea mai, So try your best to remain as you are. Ia matua e taumafai malosi e te tumau ai i le tasi lena. Afai e fealofaai le Ekalesia Akape, tumau ai i ina. Try your best to remain as you are. Ia matua taumafai e tumau ai i ina. O le aiga lena, aiga o le Atua. Amen. O aga ia e manaomia ona o le Malo faatupu o le Atua, e i ai ana aganuu ma ana agaifanua. E i ai lana culture. O le Malo la o le Atua, o mea nei, manaomia le agamalu. E ese le manaia o lota faalogo atu, ese le tamalii o uiga. E a mai le toalua, e a mai le tausi, o le matuai tautia sole ese le tauagafau. O uiga tausili ia o lea e manaomia ta te fia faalogologo atu ai. Faalogologo atu ai le toeaina o Ioane i tala aave mai o le au faaolaina fai mai, e leai sou fiafia e sili ua ou faalogo savavali lau fanau. O le tala manaia la e taia ai taliga o Ioane. Mai e leai sou fiafia e sili ina ua ou faalogo. Lona uiga e i ai le tala na faalogo ai, savavali le fanau i finagalo o le Alii. Savavali i le upu moni. Se le manaia o lea faamatalaga. A, o lea la e manaomia e le aposetolo, savavali ai foi le Ekalesia i Efeso. Lea la ua tatou faalogologo i le taeao lenei, lea ua lui tatou i le Ekalesia i Efeso. Ekalesia Akape i nei nofoalii. Amen. Nofoalii o le Atua. Ese lou mitamita i le suafa o le nuu lenei. Ae a tuu mai foi i le fanua lenei ua atili ai ona ou mitamita. Ia iloa o leaga o le Ekalesia lea o le o le Ekalesia faatupu. O le Ekalesia, ia a talanoa le Ekalesia faatupu, o fanau o le tupu, e tau o a? O aloalii. So e ke alaala mai la oe o le alo o tupu aloalii. O lea e ke nofo i le fanua aloalii. Oka se manaia o faalupega sole a faatalofa i le toa ma fai ai, ia, malo aloalii, ka aloalii tumau e faapena. Leaga o le tupu ma lona auaiga. The king and his royal family. O le royal family o le aiga a tupu, lona uiga o le aiga o aloalii uma. E le manaia o le mea e te sau ai. O oe o alo o tupu. O le atalii o le tupu. Sii mai lima o tagata e le talitonu i lau tala lea e faia. O le tala a le Tusi Paia e le o se tala a le faifeau. Leaga o le Tusi Paia, pau lava na o mea lea e i ai. Tusi Paia, o le tusi o le faavae o le Malo o le Atua. Na o le tupu ma lona auaiga. le Tusi Paia atoa. The Bible is all about the king and his royal family. O ai la le au aiga o le tupu? Oi. Oi. Lea la ua fai mai le tala a le Tusi Paia, Savavali faapena, savali pei o fanau a le tupu. Savali ma le loto maualalo, savali ma le agamanu, savali ma le onosai, e manaomia le onosai. Amen. Ua faalogo isi tagata mai se inu le fualaau o le onosai. Faapei lena fualaau. O le alofa, o lona faatinoga o le onosai, lea ua, lea ua tatou oo i ai. A, e faapefea ona iloa e te alofa? Faapefea ona iloa e agape lou alofa? Faapefea ona tatou iloa e agape le alofa o tatou uma? Ona o le onosai. A o i ai se tagata o lo o faafofoga mai e le iloa onosai, e le o iā oe le alofa faale-Atua. Leaga o le alofa faale-Atua lea e talanoa ai Paulo i le Ekalesia Korinito mataupu 13, na e fai mai ai, E onosai le alofa. Mai pe tuuina atu lou tino ina ia susunuina, ae a leai se alofa, e leai se uiga. Fai mai loa lea o Paulo, o le onosai e faapea, o le alofa e faapea, e onosai le alofa. Fai faatasi Ekalesia Iesu iā, e onosai le alofa. Fai faatasi Ekalesia Iesu, o au o le tagata onosai. Ona o au o le tagata alofa. Foliga vaaia nga o le alofa. O isi ka fai mai, o le alofa, o le alofa. O isi ka e pepese, e alofa ie, e fiafia tagata uma e alofa. Ae faapei i lena mea o le alofa, e iloa i le onosai. Tatou ulugalii, e iloa ai ke alofa i lou toalua pe a e onosai. Tatou le aiga o le Tupu, e iloa tatou alofa i le Atua pe a tatou onosai. Ua leva tele fai mai foi a sau Iesu, mai foi afio mai Iesu la, ia le onosai le isi. A tatou alolofa i le Atua, onosai. E i ai le aso o tuupoina e le Atua. O isi foi tagata ua gaugau ia sau loa Iesu, ae le iloa, o la e iloa e Iesu, se i omai uma lana fanau lea i totonu, aua e sau loa e leai se avanoa, se oli uma ma o uma i le afi. O isi tagata la ua inu le malia. Ana sau Iesu i le naunau o tagata faaolaina, o au la le isi tagata e alu i le afi. Aisea? Leaga o lea faatoa ou faaolaina nei lava le 1900. Ae na valoia mai le afio mai o Iesu senituli e fia. A o lea ua tatou faaolaina nei, ona o la foi sa tatalo isi tagata, ma la e sa onosai le o lo o fai ma o tatou puluvaga. Lea ua oo mai tatou augatupulaga, lea ua tatou iloa le lelei o le Alii. Amen. E lelei le Atua. Amen. Silasila i le tagata e autafa, high five, e aoga le high five foi lele e alaala ai ma, high five. Viia le Alii. O le a le isi mea lea e fai mai i? Savali ma le loto maulalo, savali ma le agamalu, savali ma le onosai, faapalepale. O le faapalepale la, e maua i tagata e toalua, faapalepale le tasi i le tasi i le alofa. O le o qualities ia o le manaomia, o uiga anagata ia o le manaomia e le Atua, savavali ai lana fanau. A oo la ina savavali uma tatou i mea ia taua fuaiupu e lua, o uiga la o le, o le, o le faafita, o le, o le vaega lea e tatau ona oo i ai, o le lotogatasi. E leai se fevaevaea'i e maua pe a loto maulalo tagata. E leai se fevaevaea'i e maua pe a onosai tagata. E leai se fevaevaea'i e maua pe a faapalepale tagata. E leai foi se fevaevaea'i e maua pe a agamalu tagata. Vaai, e tupu i totonu o le lotu, e tupu i tua o le aiga, a, a tutupu foi mea ia ma apply i tua o tatou aiga, e le fevaevaea'i aiga. O isi aiga, o lea la uma le tausaga o la e le i lelei ia. La e sauni se faaleleiga i le faaiuga o le tausaga. La e sauni se lotu faalelei i le faaiuga o le tausaga. Ae le mafai ona lelei pe a leai mea ia. Tatou la lea ua faaolaina, manaomia savali ma le loto maualalo. Tupulaga talavou, manaomia tupulaga talavou loto maulalalo. Se i faaea outou a le Atua. Amene. Tatou ia ua manuia i aoaoga o lenei tausaga teiloa, ua ou fiafia lava ma ou faafetai i le Atua ona o outou fanau aoga. Amen. Ia faatupulaia, faatupulaia le atamai i totonu o le Ekalesia i Iesu. Leaga e manaomia le atamai i le lalolagi. E manaomia. Aisea mea manaomia? Ua manaomia ni tagata matatau i le Atua, suesue atu le faitotoa la e saofai mai luga o le laulau, come in. E se mea e finagalo. A o le mea lea o le sue o le faitotoa, e le faaolaina, sue o le faitotoa, e le faaolaina. A ua manaomia ni fanau a le Atua e saofai mai le isi lea Matagaluega, saofai mai le isi lea Matagaluega, usu atu le aufaigaluega taeao, to le pese, fai le lotu, fai le faafetai i le Atua. Mea lea e manaomia. Fanau aoga, malo le onosai i aoaoga o lenei tausaga. O lau tatalo ia faatupulaia faamanuiaga a le Atua. Amen. O au la e le o se faifeau foi lele e fia iloa pe mimika. E le pei o isi tagata e maua loa lea, tuu atu i luga, e oo lava i lipoti, tuu atu i luga, e oo i le, ae a sau loa i le isi taimi faaletonu le lipoti e tuu i luga. Mea na so se mea e tupu le aiga o le Atua, faafetai i le Atua. Se tatou te le tigaina faalauiloa o le lalolagi. O lau lea faafetai lea ua fai atu, faafetai ae manaomia le loto maualalo. Le faapea ua tasili faapea, ua ta mitamita ai lava. Leai leaga e le o se poto mai le tagata, o le mea mai le Atua. O lau tatalo ia manuia fanau aoga a le Ekalesia. Aisea? Leaga o outou na e faia le faaauaua o le misiona a le Atua mo le lumanai. Amen. Fai mai, ia taumafai e outou ona taofi o le lotogatasi. Okay, se fai atu lau faataitaiga lea. A faapea o le telefoni lea o le lotogatasi, mea lea e tau o le lotogatasi, o le tala la a le Tusi Paia, fai mai, ia taumafai tatou e taofi. Taofi mau faapea. Taofi le polo, taofi le polo, pasi i tua, pasi i tua, taofi. Se leaga na e te taofia le polo e le pasi i tua. Fai mai, ia taumafai e outou ona taofi le lotogatasi. O le mea tau o le taofi, o le taofi, e fiu e tau, tau sei le vae tau sola a la e matuai taofi faapea. Taofi le lotogatasi, amen, i la le agaga. O tatou la, lea ua ia tatou le agaga o le Atua. O le taumafai o tatou e taofi le lotogatasi, o le galuega a le Agaga Paia na i totonu o oe. O le Agaga, o le Agaga Paia na i totonu o oe, e faia le galuega lea, e faaosofia lou loto i le mea e tau o le loto o le isi tagata e, e tasi, e ui ana fia selau tatou a la e a e a, tasi lava le loto e leai se loto e ese. Fai mai, taumafai a tatou e taofi le lotogatasi la le agaga i le noataga o le filemu. Ese le manaia mo le tagata ae a na te faia lea mea. Noataga o le filemu. Amen. O le mea lea e tau o le lotogatasi, o le mea mai le Atua. E le o se mea mai se tagata, o le mea mai le Atua. Se i silasila foi la ia lea i le, i le mataupu lava na e lua tusi Efeso. Efeso mataupu e lua. A le fuaiupu e 14. Aleluia. Fai mai le faa-Samoa na i ai i le fuaiupu e 14 o le Efeso mataupu e 2. Auā o ia tatou te lelei ai, ua na faia ia tasi e sa faalua, na na soloia foi le pa vaeloto sa vaeluaina ai. Faa-Peretania e faapea, For Christ himself has brought peace to us. He united Jews and Gentiles into one people when his own body on the cross, he broke down the wall of hostility that separated us. Nga matuai solo i lalo e le Atua le mea tau o le feitaga'i. Hostility o le feitaga'i. O le feitaga'i lea sa fai ma pa i le va o tagata. Amen. O nuu ese ma tagata Iutaia. Taimi nei la, o lea ua pipii tatou i le nuu o le Atua, ona o le mea na tapena e le Atua. O le filemu lea na aumai fai mai, o ia tatou te lelei ai. A o i ai foi se ulugalii o loo va, e te lua lelei a Iesu. A o i ai foi se aulotu o faafofoga mai o gaeae va tagata o le tou aulotu, e manaomia o Iesu e lelei ai. A o i ai foi se aiga o la e va le fogavaa, o Iesu e lelei ai. Leaga o Iesu na aumai le filemu, for Christ himself has brought a peace to us. Ua aumai e le Atua Lona filemu mo'i tatou. A tatou faitau la i le tala atoa lea, fai mai, O ona pō ia sa le i ai ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i sauniga o le Malo o Isaraelu, o tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina. Sa leai so outou faamoemoe saunoa foi ma le Atua i le lalolagi. O le mataupu atoa lava lea e tau loa i le fuaiupu 22, sa matua misi atoa tatou ma se faamoemoe mo le ola e faavavau. Aisea? Leaga sa nuu ese tatou. A ua faapipii tatou fai ma nuu o le Atua, o le galuega a le Agaga Paia. Lua, o le toto o Iesu Keriso, na e taua i ina. Fai mai, o le toto o Iesu o e sa vavamamao i ai tatou, a lea ua faapipii tatou iā Isaraelu, ma tau tatou o le fanau a le Tupu, ona o le toto o Iesu. Afai la ua faapipii atu tatou e tau ma fanau a le Atua i le nuu o le Atua, ae oo la i le va o le isi i le isi, o la e tau faapipii lava faapea. O la e eseese a. A lea ua aumai e le Atua lana aoaoga, o tatou nei o nuu ese, sa va tatou sa leai le Atua iā tatou, a ua toso atu tatou e le toto o Iesu, faapipii i Lona nuu. O le ata lea o le laau foi lele o le olive, a, tulou lava. O tatou o le olive vao, a o Isaraelu o le olive lelei. Ua faia la isi lala o le olive, ae avatu tatou o le olive vao, faapipii i le olive lelei. Ona inu ai lea o le olive, olive lelei lea, faatasi ma lala ia ma faatasi ma, nuu, ma, ma, ma le olive vao. Ua inu ai ma le olive vao i le sua o le olive lelei. O uiga o manuia, o manuia o le Atua, ua manuia ai foi tatou. Say amen. O manuia la ua manuia Isaraelu, o le manuia o tatou. Ae alu Isaraelu e maua le esi, maua i le esi. O le esi lea fea na sau ai, sau mai Isaraelu. O manuia uma o Isaraelu, o manuia ai tatou. Lea la ua vavamamao tatou ma Isaraelu, ae na faapipii tatou ona o le toto o Iesu ma le filemu na aumai e le Atua. E le o toe tagata ese ai tatou, e le o toe i ai se pa. E le o toe atia se pa i le va o nuu ese ma tatou, ma Isaraelu. Ok, tuu mai loa la iā tatou lava ia i Samoa nei. O le isi kerisiano i le isi kerisiano, o la e tau sue mai se masini ua pako e tau solo i lalo le pa la e va ai ma le isi. Aleluia. La e vivii lava le isi, a o la e tau sua i lalo le pa la e va ai ma le isi. A o i ai se mea faapena i totonu o so o se Ekalesia, leaga o lea e social media le tatou le upu a le Atua. So manaomia solo, ua leva ona solo i lalo ou te le iloa po o ai na toe akia. Solo ai i lalo pa Ieriko, tuu i ai ma le faatonuga, o le tagata e toe faia, e manaia. Lea la ia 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 Ieriko i le taimi lenei e le o toe faua e se isi. A o i ai se pa o ati le va o oe ma se isi tagata, smile le tagata na e o tafa i ai, e, e leai se pa. Na solo le pa 2000 tausaga talu ai. Fai loa tuaoi, e leai se pa o akia i le kava, na pau le mea lea e maua e fia maua saka pa e fai ai laka fatoaga. Hallelujah. A o faafofoga mai se aiga i luga o social media o na e i ai se pa i le va o outou. A o i ai foi se aiga e share atu le video lenei a o na e i ai se pa i le va o oe ma le isi aiga. So ua manaomia solo i lalo. Vai le va o Isaraelu ma nuu ese matua leai se avanoa nuu ese le Malo o le Atua. Ua i kau ese a tatou e le inu i manuia o le Atua, e le inu, leai, fai mai le tala Tusi Paia, saunoa ma le Atua i le lalolagi. Lona uiga, o le uiga o le faamatalaga lea, ua leva ona soifua le Atua, ae sa le i ai o Ia i nuu ese. Ae ona o le toto o Iesu, toso atu lava le toto o Iesu, nuu ese, pipii le nuu o le Atua. A ua fiu le toto o Iesu tau tuufaatasi le isi e le o. O la e lava e va lava le isi ma le isi. Masalo pe faatoa fetautala'i nei pe a tuu atu le lotu. O la e matelaga ua mao ai a faapea i le lotu. Ia tatou o solomuli ai ia faapena. Haleluia. A, fai mai le tala i le Tusi Paia, ia, auā o ia tatou te lelei ai, oka se manaia o lenei faaupuga. Ua na faia ia tasi. Vaai le matautia o le mea lea, lea e fai mai Paulo i mataupu e fa, taumafai laia e taofi le lotogatasi. A o lea fai mai, ua na faia ia tasi e sa lua. O ai na tapena le tasi lea? O le Atua. Mai ua na faia ia tasi e sa faalua. A faafefea na fai e le Atua le tagata e toalua ina ia avea ma tagata e tasi? Na ia soloia i lalo le pa vaeloto sa vaelua i ina. Pa vaeloto. Amen. Sa vaeluaina ai. 15, fai mai, ua ia faaumatia foi lona lava tino le feitagai. O le mea lea e matuai sa i totonu o le Ekalesia Iesu. Faamolemole le Ekalesia Iesu, e le toe i ai se feitagai i totonu o lana Ekalesia. Aisea? Ua faaumatia i le Atua e ala i le tino o Iesu Keriso. Mai ua na faaumatia i lona lava tino i luga o le satauro le feitagai. Faamolemole la le tino Keriso, a o i ai foi se isi tino Keriso a le o fea lava le atunuu o na e feitagai. So, faamolemole e faamalamalama atu, ua faaumatia e Iesu. Totonu foi o le lotu ma le ministry nei le Agape, e matuai sa le feitagai. Aisea? Ua faaumatia e Iesu. Afai e i ai se feitagai i le va o le isi tagata ma le isi tagata, va o le isi tiakono le isi tiatogo, tiatono, tiakono. Faamolemole va o le isi matai i le isi matai, e oo foi i nuu ma afioaga. A o va ni matai, a o feitagai, na ua e nofo ma toe ati le pa na solo i lalo o Iesu. Afai la o i ai se pa faapena, o le matua faamaualuga. Aisea? Ia o ai tatou o le a toe fai ai lenei mea na sau lava le Atua i le lagi auina mai lona alo solo i lalo faauma. O le upu lea e tusi i, faaumatia. O le a le mea e tau o le faaumatia? Pa uma. Le toe i ai se mea. Ua uma. Ua uma. Ai se isi mea, ua uma. Fai loa tuaoi, ua uma. E le toe manaomia se feitagai i totonu o le lotu a le Atua po o le Ekalesia Iesu, aisea? Ua faaumatia e le Atua e ala i le tino o Iesu Keriso. O isi la Ekalesia sole pegi maea fusu sole. E au isi, au isi, au isi, ae au foi ma le faifeau. O, ia omai, e faapea e talia outou ni vai. A o i ai se au lotu faapena i Samoa o lea ou te talanoa atu mai le Afioga a le Atua, faamolemole, na outou nonofo ma toe ati le pa na solo i lalo i le 2000 tausaga talu ai. Ua manaomia, na na solo i lalo o le pa vaeloto sa vaeluaina ai, ta momoe mai le isi itu, ta momoe atu le isi itu, feofaofatai le alofa. Amen. O le mea lena lea e manaomia e tatou. Fusi le isi le isi, milimili pakoa ae aua le fusi mai. Ua e faapena fusi e isi. E le, e le maua i a fai e faapena. O la e fusi, a le fusi foi la e, o le fusi e fusi o le alofa. E ke fusi e koe māmā, koe mālū. A le fusi e se ume fo la apungi la ka māgava so. Mai, a mai, ia, e maku ia whawhai. Ua kau le mwhai ngau kau kala le mau o le fusi e lesi. A whakaalofa le isi la anguki lo ka rima whakaalofa. Ai le iloa la e omi la ika. So manaomia le mo'i a. Viia le Atua ona o nei galuega. Viia le Atua ona o outou. Vaai, so se ekalesia e gaua'i ma savali i le upu a le Atua. Oka se māgaia e maua atu ai se viiga o le Atua. E omai foi, a oo la i le taimi e omai ai, o le sagisagi pei lava o lea na tatou taape, o isi Amerika, o isi Hawaii, o isi Savaii, o isi Upolu, a, o isi Tutuila, o isi Tua, o, a le taimi la e tau fai omai, oh, hello, sorry, viia le Atua, a, mai, o, faatalofa, fusi, ko le māgaia. Oka le māgaia, a, la e fetafea'i ai le agape o le Atua. A, a le mea la lea, halo, a mai oe, e manuia faafetai. Pei e kali mai ae pei e, pei la e mulimuli atu i tua se ala. Aga, o a mai la, si soo tele, si soo le amata le lotu si soo. E pei e se mea e pei e kukaia ai le. A le mea o le ekalesia o la e tafe ai le manuia lea. O le a le manuia? O le agamalu, Ke o faapea se isi e kafe ai tupe, e leai, e kafe ai le manuia, o le agamalu, o le loto maulalo, o le onosai, faapalepale, e malamalama tagata matutua o le mea lea, tau ai misa loa tamaitiiti, tamaitiiti laitiiti foi lea, loa tatou laitiiti o le tamaitiiti matua, ae po le tamaitiiti matua pe loa le tala a le toeaina. Se aga, ke le iloa faapalepale e laitiiti sou kei. O le a le mea e tau o le faapalepale? Sa tatau ona lavapapale, tatau ona onosaia le tamaitiiti. Koe a tatou lava papale, o le faapalepale o le tasi le tasi, ae o le alofa e fai faapalepale. E le fai se ika. Ah, leaga ua ou faalogo i le tala lena. Ke le iloa, ae sa tatau ona e faapalepale nai foi ia oe, na e te iloa o lau susuga o le aoao, tatau ona e faapalepale. Lau susuga o le toeaina matua, lau susuga foi o le loomatua, lau susuga foi o e tatau ona e O tala uma ia e fai faapea, sa tatau lava ona e onosai, na e te silafia o oe e te maualuga e lelei lau galuega, tatau ona e faapalepale i showcase, se vaai a la tuu lava lena mea malo, sole, se te vaai la ua faaletonu. O leai se faapalepale. So e manaomia foi le faapalepale i totonu o le lotu. Aua a leai se faapalepale na o le misa, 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 misa. Ua leai lava maua le faapalepale. Fai foi o le tamai tamaitiiti a o le sau foi, fai foi o le tagata matua a o le alu atu foi o le ia oi foi a faapalepale pe afai E manaomia faapalepale i le alofa a. Ia faatalofa le isi faapalepale i le isi faapalepale. Fai malo faapalepale ou te faapalea oe i le tausaga fou pe a. Amen. Ia. Faatalofa i lou tuaoi ma e fai ai, Koe sau la gagei. Faauma atu gagei. Faauma atu gagei tatou mataupu lea. Amen. A le le i taitai ia. Amene. Haleluia, e tuli tatao mai gagei, a ua lava lea mo tatou. Ke ua uma atu nei galo atu luga o le auala, a. Ia ae manaia lava le toe feiloai nanei, a. Amen. Ia faamanuia le Atua ia te oe, a o i ai se pa, solo i lalo. A, o atu loa i le fale, ia, o laulau le toonai, oka se veilafa pea, a o le i faia le tatou faafetai ma fai le tatou toonai. O lea na tou faalogo nei i le upu o solo i lalo le pa vaelotu. O, o lea e i ai le pa lea i i i totonu o le tatou aiga. Manaomia solo i lalo le pa lea se i, a, mai le manaia, fai se suiga fou. Amen. Nei tausaga, ia, se taimi fai atu se tala, ae agalelei le Atua i malologa o lenei aso. Ia, manaomia, tatou tulai mai e fai le tatou tatalo. Haleluia. Faafetai lava i luga o tatou upega tafailagi, faafetai mafuta mai. A o e tulai ai faamolemole, ia, fai lau faafetai i le Alii ona o Lana upu.